Tan. Iyo, Mutiah. Tapi sungguah pun Sutan nan ambo imbau, sarapeknyo lah sidang nan bapangka. Karajo nan bapokok. Pulang diang bakeh Sutan. Iyo. Aratinyo tiok-tiok bawa manganduang akie, bamulai bakasudahan, batempo di awal tadi. Dek karano lah baasak ladang, lah baliah baniah, basak tagak, lah baliah jajak. Iyo. Ruponyo dek ambo, tagak surang mambulek-i, tagak basamo mampaiyokan. Dek karano tasabuik kami sagalo alek nan duduak sahamparan tagak, batang baduo jo batigo. Iyo. Ruponyo dek ambo, nak manariak juo kato jo mapakai. Maelo jo bunyi, mananti pulo, Sutan jo kabanaran. Iyo. Baa kini alah batariak kato jo mapakai. Alah baelo jo parundiangan. Lah mananti Sutan jo kabanaran. Iyo. Ruponyo kini, sagadang aia dibulekkan ka pambuluah, sabulek kato dibulekkan jo mapakai. Iyo. Alah bulek aia ka pambuluah, alah bulek kato jo mapakai. Lah saiyo kaji tantang itu. Iyo. Ruponyo tantang gayuang nan ka manyambuik, kato nan ka bajawab, bak ibaraik padi di ambo juo ka tarapiknyo. Iyo. Baa dek karano ka tarapiknyo di ambo, nan manjadi buah bana dek Sutan tadi kan iyo. Dek karano lah basicapek kaki, lah basiringan tangan, nan mudo jo matah. Iyo. Manatiangkan pinun kopi sarato jo idangan. Baa kini dicaliak alah barupo, dipandang alah baroman. Nan jadi pintak jo kandak dek silang nan bapangka, kabake sagalo alek nan duduak. Aia talatak diminum, idang tatatiang disantap. Kan iyo baitu sapanjang bana, Sutan? Iyo, Mutiah. Insya Allah, Sutan, kami kaokan. Iyo mah, Mutiah. Kaokanlah, Mutiah. Jan baso-baso, Mutiah. Nah, angkeklah, Sutan, sinan lai. Lah mulai lah sinan. Nah. Dah ambiak durian. Jadi mamak jadi ambo. Hah? Jadi mamak jadi. Anda baa doh, dia jadi Mutiah jadi tu, hanya lah asal dicapek pandai ya. Ngerti tu, Pak Dodi? Iyalah. Awak asal dicapek jadi Mutiah jadi tu hanya. Antahlah. Ah, siau, siau lah, siau lah, siau lah. Ah, siau lah. Siau lah. Siau lah, siau lah. Ah, siau lah, siau. Matulah sabuah. Kaca nak dah. Hah? Kacamata. Aduh, aduh. Kacamata, ada kacamata. Alun, dah, alun. Boleh dah, dapek. Di kampuang tetanggo ni, cak lah jo. Kawan di kampuang tadanga santiang, awak di kampuang sanu santiang, jo tambah di lapar. Pang tangah santiang macam yo tu. Saya buidang je kan, iko dia kadang saya buidang. Kaba-kaba nan takolang, manyalesaian dah kan. Aduh-aduh je, jang je lah, duo tigo duduak kini tu, tu kan. Ah, tu dah kan. Kok di kawan kena banyak tu. Jadi, jadi, Hai. Jadi je kan. Mau bisuak ado kadatangan tu, ado datang kue. Tetangga. Ado bati gari. Ndak masalah dah, tu kan. Retak lah kan, ndak masalah dah. Kalau kata pepek, pepeknya diselesaikan. Ya, ya, pikir-pikir ni, ah. Lah, iyo bana lah kau. Kalau kau barang mangalor di kampuang, bah, macam mana di luar na barang? Kawan lah setek lu, kecek kan. Kalau siko mangawan tu ndak bisa dah. Nan nak kawan, jadi jawab lah bukan apo nan kato. Jawab dak jawab kakak ni kan. Santai je, santai lai. Alhamdulillah, rabbil alamin. Kato soalnyo ndak banyak, dan itu banyak bolak-baliak, enak. Iyo nyo, kalau lah dapek dasar tadi, itu bolak-baliak ni. Ado we lah, yang tadi.